10-тәи ашьхаруаа рышкол аҿы имҩаԥысит аҭҵааратә усурақәа ирызкны аицлабра. Имҩаԥган ақалақь иаҵанакуа 10-тәи, ахәбатәи, афбатәи, аԥшьбатәи абжьаратә школқәа рыбжьара. Ас еиԥш иҟоу аицлабра даара аинтерес аҵоуп, ахәыҷқәеи арҵаҩцәеи еиднакылоит, аус еицыруеит. Иара убас иҳәатәуп ари аҩыза аҭҵааратә усурақәа есышықәса ишымҩаԥырго. Урҭ аусумҭақәа зегь сара сылаԥш рхызгахьеит ара иааҳгаанӡа, аконкурс аҿы, аицлабраҿы иааҳгаанӡа. Иалыркаауеит дара абри аԥшӡара мацара акәымкәан, ауаҩы иара иҟәышрагьы ауаҩы дшарԥшӡо. Дыԥшӡоуп, аха ирымҳәо аԥшӡарагьы шәыграк хнаҩоит ҳәагьы рҳәоит, аха убри анаҩсгьы ауаҩы аҟәышра адыррагьы имазар шакәу, иаԥсуара имырӡыргьы шакәу, егьырҭ ҳхәыҷқәагьы убри иаҿыԥшырц азыҳәан, дарбанзаалакгьы иазыӡырҩуа избо иара ихы азыҳәан акы алимгар ҟалаӡом. Абриоуп ккы хадасгьы иҳамоу, иаҳмырӡырц азыҳәан ҳаԥсуара. Аҵаҩцәа еиқәдыршәаз аҭҵааратә усурақәа еиуеиԥшым. Урҭ арҵаҩцәа ианрыдыргала анаҩс, дара рхатә гәаԥхарала иалырхит, анаҩс иҭҵааны еиқәдыршәеит. Атемақәа маҷымызт, иҟан ашәарыцара иазкыз, аԥсуа бызшәа аиқәырхара иазкыз, аԥсуа чара уҳәа убас иҵегьы. Ашәарыцара атема иазкны аусумҭа иҩит 10-тәи ашкол аҵаҩы Басиаҭ Адлеиба. Иара иажәақәа рыла, дхәыҷаахижьҭеи уи аус дазҟазоуп. Ари ашәарыцара сара иаҳа сызҿлымҳами. Аԥхьаӡа абџьар сиркуа даналага 12 шықәса схыҵуан. Убри нахыс аамҭак шаасоулак сшәарыцоит сара. Иаиааиз аҵаҩцәа алыхәхоит ареспубликатә конкурс. Иазгәасҭарц сҭахуп, ҳара ҳҵаҩцәа ақалақьтә конкурс иаиааины ареспубликатә ахь ицоз зегьы еснагь аиааира ргоит. Уи ҳара даара гәадурала ҳазнеиуеит. Насгьы дара аҵаҩцәагьы абарҭ аусмҩаԥгатәқәа ианрылахәу даҽакала рхы аадырԥшуеит, рхымҩаԥгашьоума, рцәажәашьоума, зегь рыла иаҳа иҳаракхошәа ус нас, сара сгәы ус иснарбоит. Ҳусмҩаԥгатәқәа зегь рҿы иалахәу ахәыҷқәа даара ҳзықәгәыӷуа ахәыҷқәоуп, дара рҵаҩцәагьы мааԥсарахда аус рыдырулоит. Абжьаратә школ аҵаҩцәа разыҟаҵара аҩаӡара ҳаракуп. Уи ус шакәу ҳдырбоит имҩаԥыргаз аҭҵаарақәа ҳәа азгәарҭон арҵаҩцәа. Дамеи Акшба, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.